el trabajo, digamos, aéreo y revisando hasta dónde puede llegar el impacto de este atentado al oleoducto y pues al final recuperar la naturaleza de un impacto ambiental como este demora años, incluso más de 100 años para poder recuperar. Se afecta la fauna, se afecta la flora, se afectan los cultivos, se afectan la gente que tiene sus propiedades. Nos parece que no es consecuente este tipo de acciones con lo que estamos viviendo en el país.